Hello, my people. I greet una. I know say e don tey we talk. Today, yes, I come talk about something wey be say, I mean, I no go close my mouth because this issue is kind of like, it's serious because if we dey preach love for church, if Christ talk say whether you give everything, but make love be everything, whether you dey give charity, but make love supersede everything wey you dey do for this life. Na wetin Jesus talk. And me, I dey like follow step by step every word wey Jesus dey talk. Na I dey use take dey come out to come see whether wetin we dey really dey preach for church is what Christ is really saying. And if really say our men of God, dem dey read the Bible just once when their spirit dey high at that time, now dem don too dey used to God, so dem no dey read the Bible again. So dem just feel say everything dey inside of them. Dem fit just do whatever thing dem wan do. They are used to Christ. They are not afraid of wetin Christ dey send them again. So let me go straight to the point because this is annoying. I purposely wait till this day before I come out to come make this video. I never come out since TB Joshua die to come make this video. But today wey be say dem lay am down, I purposely wait till this day to see what is really going on. And what is really going on is really, really bad. It's bad. Make we call spade a spade. Whether you call yourself G.O., whether you call yourself bishop, whether you call yourself apostle, pastor, una dey wrong for Nigeria. All of una dey very, very wrong. And I dey into those kind of, under that kind of ministry before. I get tired of una nonsense. I quit going to una church. I get una branch for where I dey stay for here. I quit from the church because when I started seeing things, when only me come dey go inside the Bible, dey compare wetin Christ talk, dey compare with other men of God, white men of God, dey compare their teaching to the teaching wey una dey teach for Nigeria. Eh? Una dey outside the world. That is why Nigeria is going down, because there is no love in that country. When una call upon God, God no dey answer una again. I'm talking to the bishop, the G.O.s, and all the apostles and the pastor of Nigeria, because una no get love. The Bible said, "United we stand and divided we fall." The country is falling just because you guys are divided in Nigeria. Because when Elijah called God once, God dey answer. Moses called God once, God dey answer. Apostle Paul for New Testament, Jesus, our perfect example, called God once, God dey answer. Why is God not answering una? Una don come outside for altar, dey swear for Boko Haram, swear for this, swear for, but nothing has changed. Because why? Everything wey una dey do is wrong. Is wrong. There is no love at all for inside una heart. And I say dey talk to the musicians too, wey una dey think say una dey sing holy, holy song. Una dey wrong for everything. That is why the country is like that. The country is not moving forward because of una nonsense wey una dey do, wey una think say una Christian, wey una carry for head. You guys are not Christian at all. All of una wey una dey tie una head, dey tie reach ear. When somebody dey pray, una go say, "Why you no cover your hair before you pray?" I dey wait for una for inside my page, because when una own co-pastor die, so dem no see any of una G.O.s to say, to even tell the widow woman and God, Jesus Christ, Jesus Christ, he talk something. He said the widows and the poor and the needy, the orphans, make we not forget them. Even those who are not like TB Joshua, just because of the widow wife, for am make e still hold heart say, "Ah, I still feel love from people." Una call una say men of God. None of una came outside to say something to this woman. Na Muslim, even Buhari send a condolence greeting to that woman. None of una, una call una self a pastor, none of una came out. It's a shame and a disgrace to una. I dey wait for una members for my page o. Make dem come. Make dem come. I dey wait for them for my page. Because una dey teach una members wrong. I don't care wetin that man do. Even America here, they recognize him when he died. Other country, Australia, see all these Mexicans, see other country where this man go, they recognize him. Even Israel, They send people from Israel to come the burial. Why we wey get the prophet for Nigeria, we no honor am? Nobody, none of una come. None of una come. I no dey carry dey come outside to come do video. Before I come outside to come do video, so nah, see, let me just go straight to the point. Una dey wrong. Very, very wrong. No condolence message to that woman. But when una G.O pikin die, that man is an epitome of love, TBJ. Na epitome of love. Compare am wetin una G.O pikin die, Pastor Dare, I go call him name, when he die, TB Joshua no look whether una no like am or no like am. He come outside to send the condolence visit to the mother because he know how painful it is for a mother or a father to lose a son. But this man, a son died. His wife, una no fit come outside to say, "I no love your husband o, but may I send condolence visit to the family of the wife." None of una come outside. Since today, I say I purposely won't come outside because of una. Because una dey make that country dey go down. God no dey hear any of una prayer because there is no love una. I no see the mouth una take dey come outside for altar take dey pray for people. Because God no dey hear una. Una heart is full of bitterness and hatred. Una make una change. The pastors, I'm talking to the pastors and the G.O.s, the apostles and the pastors of Nigeria. I'm talking to you guys. You guys should change. People are dying in poverty. People are dying innocently because God no get candle for the land of Nigeria. There is no candle. Una pass glory, na una take dey live. I will tell una clear because make una take example of Priest Eli. Priest Eli, when he eye dey dim, God raise Samuel. He pass glory na Eli take dey. No be say he come dey do good things again. So una pass glory na una take dey reign now. Una don stop to dey work for God. Make una go back to the love, una first love, which is Christ, and practice what he says. And like I said, I dey wait for una members because una don teach una members that they so arrogant, say so curse, na dem dey curse people for inside internet. So I no see if una no love, how una members go take love people? They no fit love. They no go fit. So whether you like TB Joshua, you no like TB Joshua, the man don do his work, he don go. But one thing I wan leave with una say, make love lead. Make love lead for the body of Christ. Because una dey sleep off. Na una pass glory, na una take dey reign. Make love lead for una heart so that God go fit hear us again for the land of Nigeria. Nigeria na get the most big, big pastor, well-recognized pastor for the whole of Africa. But na Nigeria na go down pass because una heart no love for inside. And the Bible talk and say whether you give charity, if love no dey, the charity na useless. Make una look at the life of TB Joshua. He dey even dey give to foreign country. Una own country o. And they never see one una pull wave of giving. See widows dey cry just because of a man. So life wey you live, wey you don go, life wey be say you live before you go, wetin people go talk about is what matters. No be flying of jet o, no be building 100,000 capacitor, no be building 50,000 capacitor, building churches every day, every day na dey build church for Nigeria. But the country no dey ever dey good. Every night na we dey sleep. We for America here, most of, like, I am one of them. Night we go wake up, dey pray for the land of Nigeria, make Nigeria rise again. Una wanna dey the country, no love for now. God no get candle. God no get candle. I still dey repeat am. God no get candle for the land of Nigeria. The candle is off. You guys are living from una past glory. When una love una first love, which is Christ, make una go back, go back, all pastors, go back to your first love. Because there is no love for now. Una be Pharisees of Jesus' time. Because the Pharisees of Jesus' time, they ask Jesus, say, which authority wey Jesus say dey do all these miracles? Jesus come ask the questions if they go fit answer and say, which authority John the Baptist take come, take dey do the things wey John the Baptist do? The Pharisees no fit answer that question. Then Jesus say, me myself, I no go tell una the authority wey I take dey do these things. Una dey doubt TB Joshua, dey doubt the authority, dey doubt the power of God wey God dey use am for. So as una dey doubt am, me myself, I dey doubt una own religion. I dey doubt una own person wey una believe in, because if una believe in Christ, una no get that kind hatred mind wey una get. So the world too dey doubt una for una own Christian. What kind of preaching are you preaching? Which authority wey you take dey preach that preaching? When una look TB Joshua say na outcast from the land of Nigeria. Other country come home. They came from outside country to come bury this man. Una GOs, una pastors, una apostles, none of them. Only Timi Dakor, abi Dakore, or wetin be him name, wey sing that song, everything you put your hand go work. Only that guy, as a musician, na attend the burial. May God bless him. Una own, una dey sing una song wey I no understand. So I no understand the kind song wey una dey sing, Christian song. None of una attended that man funeral. May God help you guys in Nigeria. Pastors, apostles of Nigeria, may God help una. I'll leave una with this message. Go, you people should go back to your first love, because una work don stop. Tey tey. That's why you see the land of Nigeria is falling, because there is no candlelight in that land. The Bible said, if my people who are called by my name, if they humble themselves, make una pastors go humble una self. Na una be the leader of Nigeria. But una don sell una bride price to pagans. They are ruling, because una go talk now, nobody dey answer una again. God no dey hear una again. God ear deaf for una. That's why the country is going down. Everybody's looking for help. Where is help? And una na suppose be help. It is a shame and a pity. I dey wait for una for my page. Like I said, I'm not afraid to say the truth. I will always spit it out. God bless you. For those wey get ear, make una hear. Let love lead. Make we love each other for the land of Nigeria.